Tak, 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 jige, al, jaylastıq. Уже 100 игрок. Men pıtırshılap úlgere almay, ID tasladım ba, taslamadım ba dep atsam, уже 100 игрок qarap tur, kútip tur ǵoy bizlerdi. 101 игрок, ol qalay olay? Matematika tuwrı kelmey qaldı. Há, solay shıǵar. Tak. Keyin aqqa kirip ketedi. Что там, jigitjanlar? 101 degen qalay bolıp tur, men túsinbey atırman men. Еще, há, 102 bolıw kerek eken onda, ya? Mına birew orın bastı, jege. Keysko. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Jege, от души layk basıp qollap keteyik, qáne. Jege, ananı óyt, mınanı óyt dep aytıwǵa paydası joq, jege. Slot satıp alıń, boldı. Aytıń qálegenińizdi. Al, tak, endi. Match baslayıq, ya? Baslawımız kerek biz. Baslayıq, baslayıq, jege. Mına jaqta info kútip turǵanım ǵoy. Ha, 15 teńge baslaydı eken. Biz Orın bos pa? Qalay kiremiz? Ya. Besinshi, altınshı, 20-slotlar satıp alınǵan, jege. Jaqsı, jeke, ońasızlar ma? Ya, уже men 70 layk jıynap qoyǵanman jeke mıyaqta, ya, sizler menen birge. Degen menen, сразу jetip almaymız ba? 16 jıynap boldıq qoy. Давайте kettik, jeke. Layklardı ómirde jibereyik. Qaytadan bir jarım layk. Keshigip qalǵanlar zıyan joq qoy. Al, jeke, match baslandı. Так, jeke, búgin ańqırıp strim qılamın. Tak. Ya, jeke, men strimde joq edim ǵoy ol gezde. Soldı da bilemen, jeke. Ayttım, aytqan menen bilmeytinler bar ǵoy. Solar otırıp alǵan shıǵar. Hesh, qayǵırmay-aq qoyıń. Men sizlerge keyin arqayın alıp beremen. Qanday edi, Petro? Ulıwma asıqpayman ǵoy, endi retinde. Nastroykalarım чуть-чуть ózgerip ketedi da, sodan keyin strim úzilip qaladı shıǵar. Oy, sol jaqsı. Jeke, amansızlar ma? Bolmay kóre berdi. Tak, ekspertinde normal emes, ketip atır jeke. Shúkir. Sizler layk basıp jiberseńizler, chetke ketedi. Odan buyaǵına. Al, mine. Maǵlıwmatlar. Bári taslap qoyıppan. Bárshege áwmet. 58 júrip qaldı. Pıtırlap, tez qırılıp qaladı bizlerdiń balalar. Bilmeymen. Jeke kórdińler ǵoy. Mında, jigitler, karta. Aldan karta. Вообще, zonada hesh kim joq dese de boldı. 48 joq. Biz poziciya menen oynap atır ǵoy. KR, NKS. Tak, sizlerge mınanday kórseteyin. Barlıq qaytıp oynap atırǵan jeke. Bul jaqta Netri, Alixan, Karlo, Guari de jaqsı jaylasqan. Bul jaqta bolsa Nukus Family, Kitty de, Demon, Cross igrokları da bar ishinde. Al bul jaqta NRX, Dima, Sako, Timur, ózimizdiń balalar. Degen komanda da. DS, Davron, MS, aha. Nukus Family mına jaqta основной sostavı. Общагada. Al bul jaqta Yasnaya Polyanada. Kiar, Pantera, Padusayk, Ajiko, 1337, Respect komandaları. Sigma, Kadirovich, bul da Respect mentionda. Al bul jaqta Lipovkada XS, Black degen igroklarımızdan komanda kórip tursızlar. Bul jaqta Avena. Nu, endi. Qırǵan. Usı jaqta boladı jeke. Fantom bir ózi. Maǵan qızıq emes dep tur ǵoy Fantom. Jatam dep. Oyın dawısı bag bolıp qaldı. Oyın dawısı. Ha, jege. Boldı, boldı. Endi нормально. Durıs ayttıńız. Usınday info berip turıń maǵan, á, jege. Удачи, jege, bársheńizge raxmet, bársheńizdi jaqsı kóremen. Oyınlarıńızǵa raxmet, jaqsı oyın kórsettiń. Mınaw ne? Tórt komanda 47 игрок. Oy, boya. Зис. Kúydireseń sen. Qalay sen joqsań ishinde? Просто. Ey, aq baslaǵan joq qoydı. Oy, minus. Bueno. Odan asqan fight endi boladı. Kartalardan kórgizip qoyamız. Ara qashıqlıq qalay? Mında hesh qaysısı da bir-birinen bir adım da izge qashıp shegineyin dep turǵan komandalar emes. Al bul Xanterler. Xanterler! Siyasa уже altı kill. Shah, Alfa, Aveno. Hám qarsılaslarda Red, Jaǵa, Qaraqalpaq, Neonite. Al. Tak, jáne. Jańa nege islep bilmeymen, jege. Короче, asıǵıs nastroykalap qoydım. Sál чуть-чуть qáte ketip qalǵan. Sonıń túbine jete almay qaldım. Men strimdi basım нагрузка menen isleymen, jigitler, bayqaǵan bolsańızlar. Kompyuterdi taza uslayman ещё. Degen menen de meniń strim qılıw jónel, strim qılıw neme ol? Kompyuter slabıylıq qılıp atır, jege. RTX video karta alıw kerek bolıp tur. Al, Qaraqalpaq. Rossiya Qırım. Urıwda. Bara ma? Baradı. Baradı. Ne, mashin. Mashina artında hesh kim joq pa? Mashinadan sen jarajaq. Al. Seryozo. Marviana. Tiykarǵı paydalanıwda. Toǵızınshı komanda igrogı Qaraqalpaq. Eń aqırǵı igrok. Lekin men qaytayın dep turǵan joq. Zonaǵa qaytayın dep atır ma, qalay? A, shegindi. Óz basım, óz qayǵım dep. Bassa da, komanda basında. Tak, jáne de bizde fight. GTX 1660 birdeńe, videokarta слабый qılıp. Qalay o? Bolmay, bolmay. Bular tez aydaydı eken ǵoy. Lednik. Mazik. Молодец. Jańa ǵana usı jerde edi bular. Forever care. Anton! Qanday zat, ya? Care, Qaraqalpaq. Bul jaqtan Nukus Family, Anton, Lizo, UFC, Killer, Kershaw, Forever, Mayor, Qaraqalpaq, eki игрок. Full komandaǵa qarsı. Hár qaysısında bir kill qılǵan Nukus Family. Áste jolǵa shıǵıwǵa tayın. Házirde kartamızda 34 игрок, 11 komanda. Tiri qalıp atırıptı. Assalawma áleykum. От души, jiger, raxmet. Так. GTX emes, RTX ǵoy ol. GTX-tiń почти eń kúshlisi shıǵar meniki. Biraq endi RTX-ke ótiw kerek. GTX degen bolmaydı вообще. RTX 4090 ba? Aqshası hám 4090 bolıp atır ǵoy onıń, jege. 3070 alıp beredi, joq pa eken? RTX 3070 alsam da нормально. Qalǵan jaǵı beton ǵoy kompyuterdiń. Что-то videokartam слабый bolıp tur. Mına GTX emes, RTX dep aytıladı, Emoza. Dál moment mende GTX 1660 bar ǵoy. Ne bolıp ketti, ey? Túsinbeyappan. Simple, 95, Black Boy, knock, Boss, tiri, eki kill, Loser, minus, al Nukus Familyden eki игрок, Lizo hám de Anton. Neshe shelak? Qanday oyın kórsetedi? Bilmeymiz. Eki, úsh shaması. Al. Boss, Black Boss. Eki, úsh. Simple komandasın turǵızdı. Ekinshi etajda ornalasqan Nukus Family. Áste-aqırın birinshi etajǵa da túsken uqsaydı. Anton. Úsh-tórtinde bir ǵana qarsı komandalasın knock qıldı. Al. Bul jaqtan Shax keldi. Shax, 20-komandada túrkiy igrokımız. Simple. Aqırǵı igrok. Minus tórtinshi komanda. Degen menen 16-, 15-komanda. Nukus Familyge podarka bar. Bul Shax tárepinen. Áste-aqırın kirip kelip atqan Game of Hunters hám de Nukus Family. Qalǵan igroklar jetip kele ma? Tak. Da, da, shúkir, barlıǵı jaqsı házir. Grafikanı ele hám kúsheytiw kerek bolmaydı ma? Shax! Ey, jáne oyın kóriw kerekpiz dep atırmız ǵoy. Alfa, Shax, Ceza. Ay, knock! Ceza! Bul biziń Ceza. Házirde Nukus Family igroklar minusqa ushırattı. Shax nok, Alfa turǵızıwda. Zeda lutlawda. Sako. Tak. English. Ketti. Dima. Senyor. Zona. Ketti. Dima, qanday talant bul? Bilip otırshı. Há, jege. Úyrenis búgin basqasha bolıp atır, что-то. Qáne? Awzım tınbaydı ǵoy negizi. Qánekey, barlıq zatlar kórinip tur. Qurı sóylep otırsam, á? Má. Dima, jaqsı. Jaqsı emes, jaman Dima ushın. E, Monster. Aqırǵı игрок. Birinshi komandadan. Jigitler, jeti komanda. 15 игрок bar. Bul jaqta Alfa. Seza, toǵız kill. Senior. Xanterlerdi qolaylap atırıptı. Sezada izlew menen tınıp atqan joq. Komanda esabına házir de toǵız kill jazıp qoyıptı Seza. Общий bolsa killlar juwmaǵı 17 kill. 20-komanda ushın. Jaqsı, Seza! Oq bolıwǵa jaqın edi. Bul jaqta gulять etip júrdi Senior. Yay, qayǵısı joq Seniordıń. Al bizde joqarıdan Batosay qalay jaylasqan? Ajikone. Marko. Ol jaqta Ceza, kishkene kameradan kórinip turǵan. Qalay qoslasa boladı? Házir jeke waqıtqa как túsip kete almaypız, waqıtqa háreket etip atırmız. Keyingi match bolsa, usı match tawsılǵannan keyin сразу baslanıp ketedi jeke. Biraq oǵan shekem 50 layk qılıp qoyayıqshı, uyat bolıp ketti jeke. Aldınǵı strim úzilip qaldı. Mına qarap kórseńiz jaqsı bolar edi. Layk basqanıńız ba, baspaǵanıńız ba? A, Ajiko. Вот, Ceza. Qaraqalpaq. Minus Ceza tárepinen. Monster. MLX игрока. Oy. Mayor RVG. Óltirdi. Ol jaqta qarapayım Qareke. Sunshine 17-komanda. Подарок bolıp shıǵıp kiyatırıptı. Qızlardıń bası buzaǵan. Mayor. Ceza. Ketti. Apache. Jeke, sonsha irip atır, sonday hám поддержка qılıp atqanıńızǵa raxmet, jeke. Házir keyingi match сразу baslanadı. Ceza, Ceza da, top 1 aldı. Sulıw oyın kórsetti Ceza. Ceza 11 kill. Shax penen jaqsı tandem. 9 kill. Aveno, Ceza, Shax, Alfa. 23 kill. Tim, Bo, Apache, Kurzada, Sunshine. 0 kill. Так. 23 kill, top 1. Demon, Senior, Zon, GTA. 9 kill top 3-te, top 4-te. Qaraqalpaq, Shoq, Forever, Mayor. 5 kill. Monster, Dima, Sako, Timur. 3 kill. Pantera, Batusay, Kajiko, Marko 0, Nenoid, Shohra, Qaraqalpaq, Najiǵa 4 kill. Asad, Alixan, Netri, Karlo 6 kill. UFC, Liza, Anton 6 kill. Lozer, Simple, Boss, Boy 7 kill. Kadirovich, Pierre, Furenza, Vodka 5, Fenix, Davron, Shax Gaming 2 kill. Davronnan edi bul. David Gara, Res, Conor 0, Sayan, Phantom, Astro, Fly 0, Respect komandası 2 kill. Yunnan, Ponte, Janibek, Miron, Smoker 3 kill Janibekten, Baby, Sako, Star, Paraboy, Rocky 2 kill, Fokus, Pepo, Pepo, Hika, Sheyx, Usmanov 3 kill, Edige, Musa, Qaraqalpaq 3 kill, Qarakeń top, Admiral 2 kill, Sasuke, Anonim, Bankai, Django 5 kill, Amirxan, Beka, Faik, Admiral, Nukus Family 2 kill. Usı soń kirdi. Rush, Karimbaev, Pencil Dragon 0, Klaus, Gaydan 0, Dragon 0, Respect 2 kill. Team of Hunters игрокları 23 kill. Ceza menen Shaxtan jaqsı tandem. Sulıw oyın kórsetti, ya. Ceza 11 kill, eń kóp kill qılǵan игрок. Da, usı jaqsı ketti, ya. 9 kill bolǵan menen eń jaqsı oyınshı Shax. Лучший компаньон. Shax eń aqırı keldi, Kamashın top 1 alıp berdi. Basqa игрокlarımızdan ajıralıp turıptı. Kóp jaqlılıǵı menen. Merhaba, yenge. Shax, чё там? Jeke. Túrkmenstan, Túrkmenstan, Túrkiyadan dosayam, qollap sizler menen birge oynap atırıptı, jeke. Túrkshe túk túsinbeymen al, biraq. Так, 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 так. Aha. Чё там? Чё там, priz qoyıw kerek edi, jege, ya? Prizdi ayırıp jibereyik pe, jege qoyıp? Jege. Odan keyin, чё там, akkaunt izlep júrgenler ushın mına akkaunt satıladı. Dawısıńnan. Tekser. Doji, ekewi jeke. Mına. Tak, jańa ornına túsken uqsaydı barlıǵı. Давайте, kettik pe? Keyingi matchqa. Tayınbız ba? Jarıp taslayıq qáne, jege, давайте. Jarıp taslaǵanıńızdıń belgisin qáne, давайте. Birigip, 70 layk qılıp taslayıq usını. Boldı, сразу match ashılıp ketedi. Какой-то 70 dana layk qılamız, сразу старт стрим ushın. A, keyingi match ushın. Lobby atak tayınbız ǵoy, jege. Kettik, 60 pa, sonı 70 qılıp jibereyik. E, kanalǵa aǵza bolıwdı umıtpaymız, ya. Sizde hámme stream otır, sen joqsań ǵoy tek. Go, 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 64 boldı, jege. Kettik. Sonı 70 qılayıq, kete beremiz keyingi matchqa. Ket. Mına obzor, a, jege, mına akkaunttı сразу sawdasın ashıp jibereyik pe? Короче, mına akkaunttı bar ǵoy, ózińiz cena aytıp, endi insap penen cena aytıp, ózińiz alıp kete beresizler mına akkaunttı. Lednigi bar, lednigi ekinshi уровень. Короче, toǵız márte RP alınǵan. Kózge kórinetin zatlar, jege. Ну, men onsha bile bermeymen ǵoy. Dodge mashina ekewi. Birewi Uazikke, birewi Daciyaǵa. Layk desem, awzıma urasızlar ǵoy, jege. 71 ma? Kettik, 80, jege. Kettik. 80. 80 layk, jege. Kettik, 80, 72. Biraq druzya taslamay qabıllash. Qabıllayman, jege. Házir druzyam tolı. Kimdi óshirerin bilmeymen, al, jege. Qarap kóresizler ǵoy. Men druzyamda eki kúnnen artıq kirmegen adam joq. Men sonda ǵana óshirip otır edim. Házir men 20 adamdı qayaqqa salarımdı bilmeyatpan. Qayaqqa qosarımdı bilmeyatpan, jege. Ya, meniń druzyama kirgenshe klanǵa kiriń, jege. Ya? Klanǵa запрос taslamaysızlar ma? Klanǵa запрос taslań, jege. Boldı. Kettik, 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 80 layk, jege. Сразу 80, точно 80. Kettik, старт. 77, от души, jege. Bir parovoy dep jiber, brat, topır alıp berem. Boldı ǵoy. Go, Narserkiyevay, Mikro PUBG. Eki layk, от души. Arsenal. Ne bolıp atır? Prak bolıp atır. Turnir ushın tayarlıq. Men KFtan eki akkauntta. A, Atabek Teshkenbaev, от души. Jege. Parovoy, давайте, от души. Давайте, top bir alıp ber, qáne. Qollap otıramız. Farxat, sen bayaǵıdan beri barsań ǵoy. Parovoy, top! Qáne, bir layk kim basadı, jege? 79. E, sonda 100ge jetkize almaymız be, jege? Ha? Jege, jege. Maǵan PP kerek emes, jege. PP kerekler bar ma? PP bar bizlerde satılatın. Bizge PP kerek emes. PPnı beremiz bizler sizlerge. Use lobby deseńizler, use lobby, jege, a tak bárińiz ózińizge baylanıslı ǵoy. Parovoy full flag. Ay, kettiń-aw. Jege, bir op dep jarıw ózińizdiń qolıńızda. 150 layk qılsańızlar, RP lobby boladı házir. Что там? Kelistik pe? 150 layk jıynasańızlar, RP lobby boladı. Házir jıynawımız kerek. Jıynay alamız ba? Бесплатный zat ǵoy, jege. Sóytip kete beremiz, RP. Серьёзно, jege? Что там? Use lobby, jege, qıyın emes. Давайте, 150 layk. Jıynay alamız ba, jege? Это Qaraqalpaqstan. Ózińizdiki, jege. Tak, utsańız ózińizdiki. Utsańız, tak, birew kim utsa hám, ózińizdiń tanıytın balańız utadı ǵoy. Oy, jege, men sizge uqsaǵan adamman ǵoy, qayaqta. Siz onı ne beresiz? Matchta oynańlar, matchqa kirisip ketsem, ańqıraman, jege. Чё там, RP lobby qılamız ba? Match baslay bereyinshi onda, ya? Kettik. Kóp sóylegen sheke jep. A, oń jaqta akkaunttı, jege, qálegen cenańızdı aytasız, alıp kete beresiz. Sóytip aytsam, qızıq bolmay tur ma, jege? Eki dodjesi bar, eki dodje. Al, match baslandı. Laykti basıp qalǵan jeke от души raxmet barshege. Kettik endi oyınǵa qarayıq. 658, 60, 90. Qıyamet parol. Qıyamet ID. Parol bir постоянно. Ekinshi match. Start. Kettik al matchqa. Obmen bar ma? 10 mıńǵa ber. 15 mıń som nege? Men beriwim kerek ǵoy birewge. Kettik, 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 kettik. Jeke, jańaǵı RP lobbydi ǵo dep atpań. Короче, RP lobby ne dedim? RP lobbyǵa yaqshı dedim, biraq qashan 150 layk jıynasańızlar. Сразу ǵoy, jeke. 39. Beshinshi slot bosatpasa, mınanday qılıp bosatamız ǵoy, jeke. Beshinshi slot kerek pa? Besinshi, altınshı, 20-slotlar satıp alınǵan, jeke. Ayttıq ǵoy, urmań dep. Bratan, strimdaman ǵoy, solay etesiń. Bratan. Tak, kúydiredi. Ay, kúydiresiń, bratan, ne bolıp qaldı eken desem. Aw. Tak, kettik, jeke. 5 slot esport satıp aldıq pa? Ha, bilemen, jeke. Jańa zvon etip qaldı maǵan. Qaysısı, qáne? Satıp alsańızlar, qáytesizler? RS PK turıw kerek pa? Qáne? Komandalarıńız bar ma? RS PK tursın ba? Besinshi slot, jeke, tiymeńler. Mine, besinshi slot. Setka. Ладно. Qalay men tórtinshi slot kiyip ketemen, jeke? Besinshi slot, altınshı slot satıp alınǵan, jeke. Miko, satıp alsań, satıp al. Seksualnıy kirmeydi. Ne sum ber satıp alsań hám. Okey. Ya, búgin basılıp ketti ǵoy. Basqa slotqa bári seniń qasıńa keldi ǵoy, Sake. Ya, kir. 100 adam bolǵan gezde gek qılıw degen zat jeke bolmaydı ǵoy. Meniń de ishim ashıydı, birew gek etse jeke. Ol meni sógedi. Ne sen, ne sen, jeke, házir bolsın.